Boss! Idę. Sztych. Hand meleke hudaje. A ty mi ty psychok tyczys. Anurogaskuje ale i siktik zarunt tibi de me. Uomo do egwipse talem questionem propozuisem. Anae hud, num quid ego iudeus, pontificis tui mihi te tradideunt. Me interficere te volunt. Cur, quid fecisti? Rexes tu? Regnum meum non est de hoc mundo. Si eset, putas ministri mei isto sic tradere mei, si visent. Ant malca, ergo rexis. Ego in hoc natus sum, ut testimonium veritati perebeam. Omnes qui veritatem audiunt, vocem meam audiunt. Veritas.